Arakan Rohingya Education Board, asé sentar ziyanor nam, dine raite barai loi zar añára Rohingyar zuban, añára Rohingyar zuban. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Cawwal macór 23 tarík, 1447 hijiri, Epril macór 12 tarík, 2021 Ingrezi. Roibaror din. Onora ze fídiyo dekór, madrasa yiánor nam óilde Madrasa Morkazut Talim Dawatil Islamiya. Madrasa yiánor duwá kelasor mazé, yáni jomaate duhúm ar nohúmor mazé añárar Rohingya zubanoré mustokil gonda háisiyote raká giyé. E kelas inor mazé kitab foráibolla bóliyoré añárar Rohingya zuban loi bicí deri age óite mehénnot gorí aiyédde endilla ekkán edara ódode sentar, ekkán board, ziyánoré Arakan Rohingya Education Board bóli hoiyóre siné. Ze Education Boardor rois Ash-Sheikh Al-Mastor Alhaj Nur Muhammad Kullumi sáb asé. Tañí kelas wari kitab lekédde, ér bútore zibá cícur kaida asé, ibáre añárar hañsé 100 fuaindólla foóñsaiyé. Alhamdulillah, monzor yián dekíyoré onora kúci óiba. Onora yó ze zeddúr fare eddúr nizor zedún edara ókkol asé, madrasa ók, caiyéke eskul ók, fottí ekkánor mazé onora madori zubanoré mustokil gonda hísabe rakíyoré e elómoré fura duniyar mazé nocor goríba bóli acá gorá zar. Ar e kitabbún añárar hañsé foóñsanor mazé zedún báiyaindór mehénnot asé, Allaye taráre jazaye khér dan gorók. Ar zedún báiyainde maa bafor isale sóabolla óti loiyoré ze honó jayez moksódolla bóli kitab ín sábai diyé, Allaye tarár acáre fura gorí douk. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Kurban, dine raite barai loi zar añára Rohingyar zuban, añára Rohingyar zuban. Arakan Rohingya Education Board, asé sentar ziyanor nam, dine raite barai loi zar añára Rohingyar zuban, añára Rohingyar zuban. Mok Bormaye Rohingyare genocide gorí, añárar dóra language loi félaiye hári, añárar dóra language loi félaiye hári. Mok Bormaye Rohingyare genocide gorí, añárar dóra language loi félaiye hári, añárar dóra language loi félaiye hári. Hentuna banani dilo, hentuna banani dilo, Malik Allah Rahman. Dine raite barai loi zar añára Rohingyar zuban, añára Rohingyar zuban. Arakan Rohingya Education Board, asé sentar ziyanor nam, dine raite barai loi zar añára Rohingyar zuban, añára Rohingyar zuban. Education Board mazé zedún asó báiyain, ar bidiyunor torfóttun zanar házaró salam, ar bidiyunor torfóttun zanar házaró salam. Education Board mazé zedún asé báiyain, ar bidiyunor torfóttun zanar házaró salam, ar bidiyunor torfóttun zanar házaró salam. Fottí zone mehénnot gorí, fottí zone mehénnot gorí, solai loi zar zuban, dine raite barai loi zar añára Rohingyar zuban, añára Rohingyar zuban. Arakan Rohingya Education Board, asé sentar ziyanor nam, dine raite barai loi zar añára Rohingyar Rohingyar zuban, añára Rohingyar zuban. Nizor zuban félai eri no boniyo gulam, fúni loiyo Nur Muhammod kullu misafor forman, fúni loiyo Nur Muhammod kullu misafor forman. Nizor zuban félai eri no boniyo gulam, fúni loiyo Nur Muhammod kullu misafor forman, fúni loiyo Nur Muhammod kullu misafor forman. Gura bura Rohingyar fuain, gura bura Rohingyar fuain, cíki nizor zuban an, dine raite barai loi zar, añára Rohingyar zuban, añára Rohingyar zuban. Arakan Rohingya Education Board asé center ziyánor nam, dine raite barai loi zar, añára Rohingyar zuban,